Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli Atuál, iha horisehik loron sesta ró sientífiku ho naran Ocean Explore husi Singapura hala'o viajen mai Timor-Leste no atraka ona iha Portu Tibar. Ró ne'e tula tripulante na'in 15 no peskizadór na'in 17, no ró ne'e nia misaun mai Timor-Leste atu peskiza iha tasi Timor-Leste, hodi servisu hamutuk halo identifikasaun sientífiku kona-ba potensialidade área tasi Timor, nune'e governu bele proteje rekursu tasi ho di'ak. Iha sábadu ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Vise-Primeiru-Ministru Asuntu Ekonomia, Francisco Kalbuadi Lay, no membru governu, inklui membru deputadu balun, hala'o vizita hodi haree direta fasilidade no ekipamentu sira ne'ebé sei utiliza hodi halo peskiza iha tasi Timor. Iha vizita ne'ebé akompaña husi estudante sira-ne'e, CEO ró Ocean Explore, Vincent Pierobon, introdús kona-ba fasilidade no ekipamentus ne'ebé investigadór sira utiliza hodi hala'o peskiza, nune'e identifika rekursu potensiál sira iha tasi laran. They will leave DNA behind, and we can sequence and run it across databases and tell who's been in the water. Iha vizita ne'e, sientista sira introdús ba xefe governu ho delegasaun kona-ba oinsá halo peskiza uza ekipamentu hodi identifika rekursu sira. Material se parece. Portanto, nós conseguimos produzir estes mapas. Então, quando o resto das equipas estão dentro da água, eles sabem o que esperar dos dados e conseguimos assessorar também os cientistas a nível de profundidades que eles querem fazer os estudos deles ou as espécies deles. Portanto, nós temos dois multipeixes a bordo, que a imagem mais ou menos é isto que acontece. Portanto, nós vamos andando com o nosso navio e vamos quase que pintando o fundo, vamos iluminando o fundo. Temos também uma coisa que nós dizemos que é como se fosse um fish finder, é como se fosse um sonar de pesca normal, só que com mais frequências. Então permite-nos fazer stock assessment das pescas, permite-nos ver hydrothermal vents, e também aqui nesta zona é aqui que nós controlamos, ou temos o controle sobre todo o planeamento. Se nós quisermos desenhar linhas para os submersíveis ou para o ROV, nós utilizamos este software. Bem, temos a capacidade de medir correntes, que também ajuda nas operações com o resto dos meios que nós temos, e nós conseguimos saber sempre onde é que eles estão, também através da acústica. Este pontinho verde aqui, que vocês conseguem ver, é um do ROV. Entretantu, durante peskiza, ekipa sei halibur dadus hotu iha espedisaun, no sei oferese ba governu atu uza iha planeamentu espesiál no protesaun. Iha vizita ne'e, governu liuhusi Ministru Agrikultura no Peskas entrega mós dokumentu lisensa ba ekipa peskiza hodi autoriza sira hala'o peskiza durante semana rua iha tasi Timor. Entretantu, ekipa peskizadór sei estadia hahú husi loron 8 to'o loron 22 fulan Novembru.